Astrónomu Hakim El Malassan hato'o lia hirak ne'e hafoin hamutuk ho astronomista sira komemora rezultadu eventu totál eklipse iha Palásiu Nobre foin lalais. Sekretáriu Jerál Astrónomu Sudeste Aziátiku Hakim El Malassan hateten, maske esforsu husi astronomista husi nasaun oioin, maibé to'o finál konsege hetan duni rezultadu úniku relasiona ho eklipse solár ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Kemarin waktu totalitas kami sudah mengukur suhunya turun sampai 6 derajat maksimum. Jadi dari 32 derajat tiba-tiba turun jadi 26 derajat. Jadi kita tentu aja yang siang hari waktu itu pakai baju tipis jadi merasa kedinginan. Tapi kedinginannya itu bukan karena temperatur yang turun aja, perasaan kita yang tiba-tiba merasa aneh. Dan itu berlangsung 1 menit dan semua, saya pun juga sudah tiga kali masih merasakan ada perasaan yang aneh. Sementara kita masih harus tetap memandu semua orang supaya melihat dengan memperhatikan apa yang sudah dinasihatkan dokter mata. Yakni nggak boleh terlalu lama. Enkuantu Sekretáriu Jerál Astronomia husi Brunei Darussalam, Hazari B Ali Hamad, hatutan, nia parte agradese ba ekipa astrónomu sira hotu ne'ebé mak servisu hamutuk hodi bele halo ona peskiza ba fenómenu eklipse solár ne'ebé akontese iha loron hirak liubá. We've received lots of, you know, support and has been such a great hospitality being in Timor-Leste. Being an eclipse chasers for four times, this is my fourth. In fact, yesterday was so amazing. And I met a couple of friends here from the Americans, from the Australians. They were saying, and I trust that, and I believe so, yesterday was the best eclipse in our lives. Enkuantu loron mate ne'e, iha zona besik Beasu Viqueque, Koum Lospalos, hahú iha tuku 1 liu minutu 22, inklui iha kapitál Dili akontese mós loron mate normál iha tuku 1 liu minutu 19, no observa direta husi sientista no astrónomu sira husi nasaun Brunei, Indonézia, Vietname no Tailándia. João Bosco Dias, Jacinto Fuca, GMN.